สวัสดี Yeah. ค่ะทุกๆคนนะคะก็วันนี้นะคะปอกับพีทนะคะจาก VCEC Thailand นะคะก็ในวันนี้พวกเรามาพร้อมกับวิทยาลัย Douglas College นะคะหรือว่าเป็นวิทยาลัยรัฐบาลที่มีสอนตั้งแต่วุฒิดิโพมานะคะปริญญาตรีแล้วก็ post degree diploma เลยนะคะซึ่งตรงนี้อะค่ะนักพิโตะนะคะหรือว่าตัวแทนจากวิทยาลัยเองอะค่ะโดยตรงเลยก็จะมาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็อธิบายรายละเอียดคอร์สต่างๆในวันนี้นั่นเองค่ะ หากนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองท่านใดมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะทางเราจะมีช่วง Q&A นะคะหรือว่าช่วงถามตอบหลังจากพรีเซนต์นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถถามตอบกันได้ในภายหลังนั่นเองนะคะดังนั้นระหว่างพรีเซนต์ตอนนี้นะคะเดี๋ยวรบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนั่นเองนะคะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for everyone for taking the time in Saturday morning in Thailand and Friday night in Vancouver, Napito, to join us today. I'm pleased to introduce you all to Napito, a representative from Douglas College. May you please introduce yourself? Yeah, awesome. Well, thank you so much for joining us today at International Student Info Session with Douglas College, collaborating with VCEC Thailand. Nabil Asahara, originally from Japan. You can call me Nat, N-A-T, if that's easier for you. And I am the International Recruitment and Admissions Coordinator at Douglas College, mainly processing applications from Southeast Asia, including Thailand, Saudi Arabia. Thank you so much อันนี้นะคะก็คือนาพิโตะนะคะก็จะเป็นคนที่คอยดูเรื่องของใบสมัครต่างๆจากนักเรียนต่างประเทศนั่นเองค่ะ So today I am very excited to share information about Canada as well as the Douglas College. And I hope by the end of the presentation, you will have some good idea or understanding why Douglas College in Canada, BC is your student's ideal destination to study abroad. And of course, by the end of at the end of the presentation, I will have a Q&A session to answer your questions. So before we get started, as a formality, I'd like to acknowledge that Douglas College campuses are located on the unceded traditional territories of the Coast Salish people of the Hittite and Kwakutlam First Nations. อือฮึอันนี้นะคะก็ก่อนที่เราจะเริ่มพรีเซนต์ในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวนักพิโทก็คือเขาจะเหมือนแสดงความขอบคุณกับพื้นที่ที่ทาง Douglas College ได้ตั้งอยู่บนนั้นนะคะก็คือเป็นเหมือนพื้นที่ในของทางฝั่งโคควิลัมแล้วก็ทางฝั่งNew Westminster นั่นเองค่ะ So let's just talk about why Canada, right? Among all these countries, Commonwealth country, US, UK, Australia, why should you choose Canada? Well, first, Canada offers high quality education at affordable cost. Canadian degrees, certificates, diplomas are internationally recognized and are equivalent to the degrees in the US and other Commonwealth countries, and even with lower tuition costs. We are equipped with high-tech campus, and we're living in a high-tech country. So when the major educational institution of the world adjusted to technology innovations, Canada played a great role and remained at the forefront of technology trends. So as you may all know, Seattle is a new tech heart, and there are a lot of companies moving their branches to Canada. So we have Amazon as well as other high-tech companies offices open in Vancouver area. So there's a high demand for a high-tech company and its job openings. And so the possibility of immigration is quite high if you come to Canada. After studying abroad, you may want to make the Great White North your permanent home. If you are consider moving to Canada, and for instance, if you apply as a Canadian experience class, it's relatively easy for you. And after a temporary visit in Canada, this could be your permanent home. And of course, Canada is quite safe. It's I would say compared to US, what happened in the past few years, we're pretty safe, community friendly, and with high standard of living. We are known for low crime rates, great health benefits. I want to emphasize it, great health benefits,
And university focus on student health and safety and make studying in Canada a great safe choice. We are very multicultural in Canada. Canada has a policy of encouraging multicultural diversity and has resulted in a welcoming environment where almost all the world ethnic groups are represented, of course, including Thailand. And we're known for a very beautiful place. If you imagine Canada, it could be, polar bears, snows, but Vancouver is very, temperature-wise, it's very mild, and there's a lot of outdoor activities that you can enjoy. โอเคอันนี้นะคะก็เดี๋ยวเขาจะอธิบายในเรื่องของประเทศแคนาดาโดยรวมก่อนนั่นเองนะคะก็ประเทศแคนาดาค่ะจริงๆเราอาจจะแบบไม่เคยได้ยินว่ามันเป็นแบบไหนนะคะดังนั้นจริงๆแล้วค่ะประเทศแคนาดาก็จะเป็นประเทศที่เขาค่อนข้างมีคนที่มาหลากหลายจากหลากหลายประเทศหลากหลายชนชาตินะคะอยู่ในประเทศดังนั้นประเทศนี้ค่ะค่อนข้างที่จะรับคนใหม่ๆจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะจากขวามือค่ะก็คือจะเป็นในตัวเลขของเป็นการเรียนนักเรียนที่ได้รับ study permit นะคะในช่วงปีนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าในแต่ละปีเนี่ยค่ะเขาก็จะมีตั้งแต่ 400,000 จนถึงเกือบ 800,000 ในปี 2023 ก็คือในปีล่าสุดนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะจะเห็นได้เลยว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะมีนักเรียนหลายๆคนเลือกที่แคนาดานะคะในส่วนของการที่เราเรียนแคนาดาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเมืองหรือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะแล้วก็diverse ก็คือเมื่อกี้คือเรื่องของการหลากหลายในเชื้อชนชาตินะคะก็ในเรื่องของ quality หรือว่าคุณภาพการเรียนก็จะไม่ได้แพ้กันกับ USA หรือว่าทางอเมริกาเลยนั่นเองนะคะแล้วก็ตรงนี้เองถ้าในแวนคูเวอร์ค่ะก็จะเป็นจังหวัดหรือว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะอากาศไม่ได้หนาวมากนะคะก็คือ mild หรือว่าเป็นปานกลางที่จะมีร้อนมีหนาวอาจจะไม่ได้สุดโต่งเท่าเมืองอื่นนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเมืองหรือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมี opportunity หรือว่าโอกาสการหางานค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าหลายๆที่ผ่านมาค่ะหลายๆเทคโนโลยีcompany หรือว่าบริษัทของด้าน IT หรือว่าทางด้านเทคอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มที่จะมาเปิดในเมืองของแวนคูเวอร์หรือว่าประเทศแคนาดาแล้วนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะเขาก็จะมีทางด้านของ Amazon Office Amazon นะคะหรือว่าเป็นออฟฟิศเรื่องของ Microsoft นะคะเปิดที่ในประเทศแคนาดาเราด้วยเช่นกันค่ะ Okay, so now let's look at the labor market forecast BC. So according to the labor market forecast for BC, the province is anticipated to experience a substantial demand for jobs, like I mentioned earlier, with a total of more than 1 million job openings expected in the near future. Remarkably, 80% of these job opportunities will necessitate some form of skills or qualifications underlying the importance of education and training in the evolving job landscape. So in other words, in order to get a decent job, you need to have some form of professional training as well as post-secondary education, nearly 80%. And furthermore, it's important to say that the job market in BC will be significantly influenced by the 5 specific industry groups, which together are objective to contribute to over a half the total job openings in Canada, in BC. So in Douglas College, we are covering the 4 of sectors, aside from the construction industry, which is usually taught in trade schools. โอเคอันนี้นะคะก็คือจะเป็น BC หรือว่า British Columbia ก็คือเป็นเหมือนรัฐ BC ที่อยู่แวนคูเวอร์ก็คืออยู่ในรัฐ BC นั่นเองนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะเขาจะเห็นได้เลยว่าเรื่องของงานที่เขาเปิดรับอะค่ะเขาจะ require เหมือนเป็นเขาต้องการในเรื่องของคุณสมบัตินักเรียนที่อย่างน้อยก็คือมีเป็นวุฒิของ High School เป็นต้นไปนั่นเองนะคะซึ่งในนั้นนะคะเรื่องของดิโพมานะคะที่เป็นสีเขียวเขียวกลางๆเนี่ยก็คือ 29% ของทั้งหมดเลยนะคะนั่นก็คือถ้าเกิดเป็นดิโพมานะคะหรือว่าเป็น Bachelor หรือว่าป.ตรีเนี่ยมันก็คือมากกว่า
หรือ 60%ตรงนี้นะคะซึ่งของดอกลาสเองเนี่ยก็จะสอนทางด้านของดิโพลมาหรือ Certificate หรือว่าทางปริญญาตรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรื่องของ Industry หรือว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมการทำงานนะคะก็จะมีตั้งแต่เป็น Healthcare หรือว่าทางด้านสุขภาพนะคะแล้วก็Retail แล้วก็เป็นการสายการเรียนนะคะ Education แล้วก็ต่างๆซึ่งตรงเนี้ยคือของดอกลาสเองก็จะมีทั้งหมดยกเว้นเรื่องของ Construction หรือว่าการก่อสร้างนั่นเองค่ะ So these are the questions I want you to think about, when you are choosing Douglas College. So what do you want to do? How much money can you save, etc., etc. อือฮึอันนี้นะคะก็คือจะเป็นคำถาม Oh, ที่ sorry. That's okay อันนี้ก็คือจะเป็นคำถามนะคะที่เราตั้งคำถามในใจเราว่าถ้าเราอยากที่จะเลือกเรียนดอกลาแล้วเนี่ยอยากที่จะแบบทำอะไรหมายถึงว่าในอนาคตหลังจบแล้วค่ะอยากจะทำงานอะไรต่อนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่การเรียนเนี่ยอยากที่จะมีบรรยากาศแบบไหนนะคะแล้วก็อยากที่จะเข้าไปอยู่ในพวกชมรมหรือว่าสังคมแบบไหนนั่นเองนะคะแล้วก็อยากที่จะเหมือนเซฟเงินหรือว่าลงทุนทางการเรียนมากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ yeah Okay. All right. So let's just briefly talk about Douglas College. And so we are founded in 1970. We're turning 53 years old this year, I guess, if the math is correct. So Douglas College is the largest degree granting college in BC, educating close to 25,000 students. Douglas College offers the most bachelor's degree and the most post-degree programs of any colleges in BC. So each year, close to 17,000 students, including more than 4,000 international students coming from over 92 countries, take 4 credit courses at Douglas College. And because of the college's strong academic base, the majority of these 4 credit courses can be transferred to different research universities in BC and across Canada, providing students with flexible pathway to reach their academic goals. So we offer large program selections, so largest program selection of post-degree programs in Vancouver. Don't worry, we'll talk about more details about the post-degree programs later on. Return investments. Douglas College is one of the most affordable post-secondary institutions in Metro Vancouver. Compared to other 4-year research universities, let's say SFU, UBC, here you can save close to 15,000 tuition compared to those universities. Here we offer higher interaction with professors. With no more than 35 students per class, you're sure to get a tailored learning experience. Probably in SFU UBC, it's really common to be in this huge lecture room with 1,000 students with one professor, and you will never have any interactions with your professor. And of course, after the lecture, you send to individual classroom, and the TA, the teaching assistants, will give you more details, but it's just totally different. They're not professors. I would say just if you're worried about maybe getting lost, you have a life coming to foreign country and also catch up with your study. I would say study at colleges will be definitely a better idea. And of course, we offer a wide variety of career opportunities as well as hands-on experience. We offer access to a wide variety of industrial and career opportunities. You'll gain hands-on Canadian experience through internships, field trips, and a lot of courses. And lastly, pathway to university. So students successfully transfer to UBC, SFU, UVic, and other known universities in Canada, McGill, through our associate degrees and diplomas and so on.
อันนี้นะคะก็พูดถึงในเรื่องของ Douglas College นะคะก็เท่าที่ดูทางด้านฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเห็นได้เลยว่านักเรียนของเขาเนี่ยมีมากกว่า 25,000 คนเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของนักเรียนต่างชาตินะคะก็คือมีประมาณ 4,000 คนดังนั้นที่เหลือก็จะเป็นคนท้องถิ่นหรือว่าคนแคนาดานั่นเองนะคะก็4,000 คนในนั้นนะคะก็จะมีมาจากมากมายหลากหลายประเทศนะคะก็มากกว่า 90 บวกมาจากสัญชาติที่มาจาก 90 ประเทศกว่าประเทศเลยนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของทุนที่มีการศึกษาให้เช่นเดียวกันนะคะทางด้านขวามือค่ะก็คือในเรื่องของการเรื่องของโปรแกรมนะคะของดอกลาสเองเนี่ยก็จะมีโปรแกรมค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโปรแกรมทางด้านดีกรีที่สูงๆหรือว่าพวก Bachelor หรือว่าปอตรีนะคะค่อนข้างเยอะที่สุดเลยนั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องของ ROI หรือว่าเป็นการ investment หรือการลงทุนนะคะด้วยความที่การลงทุนหรือว่าการมาแคนาดาเนี่ยค่าเรียนเราอาจจะจ่ายมากกว่าคนที่ที่อยู่ที่นี่อย่างเงี้ยเนาะการจ่ายค่าเทอมของนักเรียนต่างชาติอะค่ะถ้าเป็นของดอกลาสแล้วเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ affordable หรือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลไม่ได้แพงมากจนเกินไปสามารถที่จะจับจ่ายได้หรือว่าจ่ายได้นั่นเองนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไซส์ของขนาดห้องเรียนนะคะก็ขนาดห้องเรียนจะมีนักเรียนประมาณ35คนต่อห้องนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะทางแนทหรือว่าเป็นตัวแทนของมหาลัยนะคะเขาก็จะชี้แจงว่าตรงเนี้ยเรื่องของจำนวนนักเรียนนะคะจะค่อนข้างแตกต่างกับมหาลัยใหญ่ๆนะคะอันนี้คือจะเป็น college หรือว่าเป็นวิทยาลัยนั่นเองเนาะซึ่งมหาลัยใหญ่ๆเช่น UBC หรือว่า SFU นะคะที่เขากล่าวถึงเนี่ยก็จะเป็นมหาลัยที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมี lecture hall หรือว่าเป็นห้องสอน lecture หรือว่าสอนเป็น lecture ในการสอนอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งในนั้นก็คือในห้องบางห้องก็จะมีถึงแบบหลักร้อยหลายร้อยหรือว่าหลักพันนะคะซึ่งหลักพันคนตรงนั้นนะคะก็จะมีอาจารย์อยู่เพียงแค่คนเดียวดังนั้นตรงนี้เอง college เองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแค่นักเรียน35คนต่ออาจารย์1คนก็จะมีการพูดคุยกันได้หรือว่าถามไถ่กันได้ค่อนข้างแบบไซส์ค่อนข้างเล็กกว่านะคะของอย่างมหาวิทยาลัยใหญ่อะค่ะนอกเวลาที่เขาจะแบบมีเลคเชอร์ที่ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นห้องเล็กๆเพิ่มเติมอะค่ะแต่ว่าห้องเล็กๆตรงนั้นนะคะเขาจะให้ TA หรือว่าเป็นเหมือนผู้ช่วยอาจารย์นะคะเป็นการสอนหรือว่าเป็นการเหมือนช่วยในการทำการบ้านมากกว่าเป็น professor หรือว่าเป็นอาจารย์อยู่กับนักเรียนกลุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะดังนั้นนี่ก็คือจะเป็นข้อดีของ college หรือว่าข้อดีของวิทยาลัยทั้งหมดในที่แคนาดาเช่นเดียวกันนะคะ อีกอันหนึงก็คือ career opportunity หรือว่าเป็นการฝึกงานด้วยอะค่ะก็คือของ Douglas เองเนี่ยเขาจะมีคอร์สให้นักเรียนได้ฝึกงานโดยการที่ได้รับเงินค่าตอบแทนตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น pathway to university ด้วยความที่ Douglas อะค่ะเขาเป็น college หรือว่าเขาเป็นวิทยาลัยอะค่ะดังนั้นหลายๆนักเรียนหลายๆคนที่อยากที่จะเข้ามหาวิทยาลัยต่อเนี่ยจะสามารถที่จะใช้เกรดหรือว่าโอนเกรดจาก Douglas ได้ไปมหาลัยที่เขาlist เอาไว้เช่น UBC UWIC หรือว่า University of Victoria นะคะแล้วก็ McGill ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ yeah All right. So that's the map of Lower Mainland. In another word, Metro Vancouver, not just the city of Vancouver, but other sister neighboring cities of Vancouver. So the college has major campuses in Metro Vancouver, namely in US and Coquitlam. Um, so with both main campuses directly on SkyTrain lines. I think in Thailand, you guys also call SkyTrain, right? right The metro system. yeah Yeah. We have the similar thing. So we don't have any subways, although some of the SkyTrain goes underground, but right it's just a metro. Sorry, SkyTrain. So Douglas is we have two major campuses. One is in Coquitlam, and the other one's in US. We're literally 3 minutes walk away from each SkyTrain station. So because of that, Douglas College is one of the most accessible post-secondary institution in Metro Vancouver, drawing students from across the region. อือฮึโอเคอันนี้นะคะ Yeah, ก็คือ that's เป็น all for the slide. thank you อันนี้ก็คือเป็นแผนที่ที่ชี้ให้เห็นว่าเป็นแวนคูเวอร์และปริมณฑลนะคะก็คือหมายถึงแบบเป็นเมืองแวนคูเวอร์และก็เมืองใกล้เคียงกันที่อยู่ในละแวกนั้นนะคะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะด็อกลาสหรือว่าเป็นแคมปัสของด็อกลาสเองเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับทุกกับสถานีรถไฟฟ้าเลยนั่นเองนะคะก็จะอยู่ตรงใกล้ๆนิวเวสต์มินสเตอร์นะคะหรือว่าใกล้ๆทางฝั่งโคควิดลัมนั่นเองดังนั้นสองที่นี้ค่ะจะเดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็สามารถที่จะรับนักเรียนจาก
หลายๆเมืองเข้ามาเรียนที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเนี่ย Now, let's talk about the programs. So like I said, we have over 100 programs. Well, if we divide it into categories, we can just divide it into four types of programs. The number one category I would say is certificate and diplomas. Certificates are 1 year, diplomas are 2 years. In this category, we offer hands-on programs based on the labor market demand in the province and taught by instructors who are currently in the industry. So you can also learn the technology and tools, prepare graduate for the job market. So you can be job ready at the moment you graduated from the programs. And some of the programs can be university transfer. So just because you're in the career program doesn't mean that you can transfer. Yeah. The second category is associate degrees. They're all 2 years program. So for this is highly recommended for high school graduates who's looking for university transfer. Let's say UBC, UVic, SFU, McGill, etc. So all the courses are designed to transfer to universities in BC by BC transfer guide. It's pretty much like a guaranteed, I would say, or block transfers. You can easily go to BC transfer guide and see whether your courses can be transferred to your school that you want to transfer to. But if you look at the university outside of BC, I would say majority of the courses can be transferred, but you still need to double check with the receiving and the school that you want to transfer to. But I would say, school graduated looking for university transfer, this is something you should consider. The third category, bachelor's degree. So let's say for whatever reason you decided not to transfer to university and remain in Douglas College, but you still want to get a bachelor's degree. Don't worry, you can finish a bachelor's degree with us. It's going to take approximately 4 years. There are a lot of programs that you can take, and upon graduation, you are still eligible to receive up to 3 years of a PGWP, the post-graduation work permit. Last but not least, this is very, very popular. So if you have already received a bachelor's degree or master's degree in Thailand, you want to come to Canada, but you don't want to repeat any undergraduate programs. You want to study on top of your bachelor's degrees. This is something you can consider. So depending how many, the length that you want to study, we have either 1 year PDD or 2 years PBD, the post-baccalaureate diplomas. Here, not only you can build Canadian experience, knowledge on top of your bachelor's degree that you earned from home country, you can also receive Canadian working experience by taking advantage of co-op, internship, etc. อันนี้ That's it. นะคะจากที่เป็นด็อกลาสเนี่ยก็คือเขามีคอร์สมากกว่า100คอร์สเลยนะคะก็จะแบ่งเป็น4วุฒิหลักๆนะคะอันแรกก็คือเป็น Certificate หรือว่า Diploma ก็จะแล้วแต่ว่าช่วงระยะเวลานานแค่ไหนนะคะก็มี1ปีกับ2ปีนะคะซึ่ง1ปีอะค่ะเราจะได้ Post Grad หรือว่าเป็นวีซ่าทำงานหลังเรียนจบได้1ปีต่อนะคะนั่นก็คือเรียน1ปีได้วีซ่าทำงานจากรัฐบาล1ปีแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียน2ปีขึ้นไปอะค่ะเราจะได้ Work Permit หรือว่าได้เป็น Post Grad Work Permit ตรงเนี้ยต่อสูงสุดได้3ปีนะคะดังนั้นถ้าเกิดคอร์สอะไรเช่นที่ Diploma Associate Degree หรือว่าเป็น Bachelor Degree แล้วเนี่ยเราจะได้วีซ่าต่อในการทำงานจากรัฐบาลสูงสุด3ปีนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะเริ่มแรกที่เป็น Diploma หรือ Certificate อะค่ะเขาจะเป็น hands on หรือว่าเป็นการเน้นปฏิบัติมากกว่าเน้นการเรียนแบบเหมือนในมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะก็การที่เขาเน้นปฏิบัติอะมันก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ job market หรือว่าในการเข้าสู่ตลาดแรงงานนั่นเองนะคะก็จะเน้นไปที่ diploma กับ certificate นะคะซึ่ง
ตรงนี้เองด้วยความที่ถ้าเกิดว่าการทำงานที่นี่แล้วอะค่ะดิโพมาก็เพียงพอในการหางานแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็น Associate Degree ค่ะอันนี้จะเหมาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการที่จะอยากไปต่อในเรื่องของมหาวิทยาลัยดังๆเช่น UBC UWIC นะคะ SFU หรือว่า McGill นะคะอันนี้ค่ะคือ Associate Degree เนี่ยเขาจะทำเพื่อที่จะให้คุณสมบัติมันตรงกับการที่จะ transfer หน่วยกิตหรือว่าการที่จะแบบเอาโอนหน่วยกิตไปในการเข้ามหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ BC transfer what was the word again BC transfer how to check VC transfer guide. guide It's a website, VC transfer guide. I was like what was the last one okay yeah so อันนี้นะคะก็คือทำให้ถ้าเกิดว่าอยากที่จะรู้เบื้องเชิงลึกนะคะว่าจะ transfer ยังไงเนี่ยสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ที่ BC Transfer Guide ได้เลยนะคะก็จะชี้แจงได้ว่าอะไรที่เราต้องมีอย่างนี้นะคะซึ่งของดอกลาถ้าเรียน Associate Degree อะค่ะก็จะเป็นถูกเรื่องของคุณสมบัติที่จะตรงในการที่จะสามารถ transfer หรือว่าโอนหน่วยกิตได้นะคะต่อมาถ้าเกิดว่านักเรียนอยากที่จะจบปริญญาตรีที่ดอกลาเองเลยเนี่ยก็ที่จะสามารถทำได้เช่นเดียวกันก็คือเหมือนเรียนต่อกับดอกลาได้เลยนะคะก็ทำให้ตรงนี้เองในเรื่องของการที่จะเรียนก็มันก็จะราคาจริงๆก็จะถูกกว่าถ้าไปเรียนในเรื่องของมหาวิทยาลัยใหญ่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สุดท้ายเป็น post degree diploma ค่ะอันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นดีกรีหรือว่าเป็นวุฒิที่สูงกว่าปอตรีแต่ว่าต่ำกว่าปอโทค่ะก็นี้ก็จะในขณะที่นักเรียนสมมติว่านักเรียนคนไหนมีเป็นปอตรีจากที่ไทยมาแล้วนะคะอยากที่จะเรียนเหมือนสูงขึ้นนิดนึงแต่ว่ายังไม่ถึงปอโทนะคะก็จะเป็นคอร์สpost diploma ที่จะเป็นกึ่งกลางนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนกันที่จะเป็นการที่เหมือนhands on หรือว่าเป็นเหมือนการที่เรียนโดยการปฏิบัติเน้นปฏิบัติมากกว่าเช่นเดียวกันก็เป็นเครดิตหรือว่าเป็นเหมือนวุฒิที่ค่อนข้างที่จะนิยมเรียนแล้วก็สามารถใช้ได้จริงที่ประเทศแคนาดาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ yeah Okay, so we have 3 intakes in a year, September, January, and May. So even if you miss intake, don't worry about it. If you wait 4 months, there'll be an intake. Yeah, that's all. ก็นี้นะคะก็จะแตกต่างจากบางสถาบันหรือว่าตามบางวิทยาลัยนะคะก็ที่ดอกลาสเองจะมีเปิดเทอมด้วยกันถึง3 รอบนะคะก็มีกันยายนนะคะมกราแล้วก็เป็นพฤษภาคมนั่นเองค่ะ So of the 100 plus program, we can divide it into 6 departments. Here, I'm just going to showcase you what are the departments, what are the courses they're responsible of. So the number one, commerce and business, which is very, very popular for students. Digital marketing, very new and very popular. Marketing, project management. I don't think hospitality is that popular in Thailand. Correct me if I'm wrong. Department 2, science, technology, computer science, very, very popular. So anything related to computer science is very, very high demand. And these are the programs we are closing earlier than any other programs. So category 3, languages and performing arts. So this is something very unique about Douglas College. So aside from, business, science, arts, we also have performing arts and lots of performing arts, theater, music. So if you are somebody interested in arts, these are the programs that you can consider. Music technology, fine arts, theater, stagecraft, very, very unique. Yeah. Category 4, humanities and social science. If you're into criminology, SFU is very, very popular for their criminology department. Psychology is also very popular in our department. And a lot of people, I think at least I know 2 people who are currently studying psychology and planning to transfer to SFU. Yeah. Category 5, applied community studies. I would say so the early childhood education, super popular and is only offered in the fall and winter semesters. So the next available semester will be this coming fall 2024 intake.
and we only have a limited seat. So if you have anyone that's interested in ECE, early childhood education, let me know ASAP. And the last one is health science, so health information management. So after COVID or even during COVID, so there's a huge labor shortage in health science. So because of that, Canada is looking for professionals in the healthcare industry. And in Douglas College, we offer this health information management in both bachelor and the PhD level. อือฮึ Okay. อันนี้นะคะก็จาก100บวกโปรแกรมนะคะสามารถที่จะแบ่งเป็น6อ่า6คณะใหญ่ๆนั่นเองนะคะก็เริ่มแรกเป็นทางการเงินแล้วก็ทางด้านธุรกิจนะคะก็มีหลักๆแล้วก็แบบที่เด่นๆเลยก็คือเป็น Digital Marketing นะคะก็คือทางด้านการตลาดนะคะหรือว่า Marketing ทั่วไปคือการตลาดเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นทางด้าน IT นะคะ HR หรือ Supply Chain ก็จะเป็นอะไรที่นักเรียนหลายๆคนมาเรียนเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็น Hospitality หรือว่า Management นะคะอันต่อมาก็คือทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีนะคะที่เน้นเลยก็คือคอมพิวเตอร์ไซแอนซ์นะคะจริงๆแล้วอะค่ะด้วยความที่แวนคูเวอร์เองเนี่ยเขาเป็น IT Hub อย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะดังนั้นตรงคอมพิวเตอร์ไซแอนซ์นะคะก็จะเป็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอาชีพที่ขาดแคลนเช่นเดียวกันนะคะณตอนนี้เนาะแล้วก็อันต่อมาอันที่3นะคะก็คือเป็น language แล้วก็ performing arts นะคะก็คือในเรื่องของการperforming arts เช่นในการแสดงอย่างเงี้ยค่ะในการแสดงในภาพยนตร์นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของมิวสิกหรือว่าเป็นทางด้านดนตรีนะคะอันนี้ก็คือมีเรียนสอนเปิดคอร์สเหมือนกันนะคะอันต่อมาคือ humanity แล้วก็ social science นะคะก็คือเช่นพวกจิตวิทยานะคะหรือว่าทาง criminology หรือว่าทางแบบอาชญากรรมทางฝั่งนั้นเนาะหรือว่าเป็น applied community studies นะคะก็คือเช่นในเรื่องของเด็กนะคะ early childhood education หรือว่า ECE เนี่ยที่เขาก็เป็นแบบเหมือนหนึ่งใน BCPNP เช่นเดียวกันในการได้ PR เร็วขึ้นนะคะก็เป็น early childhood ตัวนี้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายเป็น health science ค่ะก็เกี่ยวกับด้านสุขภาพนั่นเองค่ะ Yeah. Okay. So these are just some of the really popular undergraduate programs, namely the diplomas, 2-year diplomas. I don't, shall we translate these? Or we can just share our full program list later on. Yeah, later is You fine. can just read it. Yeah. I'll Okay. just like point out the like popular one to them then. Commerce Business Administration, computer studies, information systems, computing science, and also early childhood education, marketing. I think, yeah, these are the popular programs to Thai students. Yeah. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นดิโพลมาหรือว่าเป็น undergrad หรือว่าเหมือนต่ำกว่าปอตรีนะคะซึ่งอันนี้ค่ะที่เขาจะป๊อปปูล่าจริงๆอ่ะมีเรื่องของ accounting หรือว่าทางด้านการบัญชีหรือว่าทางฝั่ง account ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็มีcomputer science หรือว่าทางแบบทางด้าน IT นะคะแล้วก็เรื่องearly childhood ทางการเลี้ยงดูเด็กเล็กนะคะแล้วก็ engineer หรือว่าเป็นวิศวะ marketing การตลาดนะคะ hospitality หรือว่าทางด้านฝั่งโรงแรมนะคะแล้วก็ในทางแบบมิวสิกหรือว่าทางด้าน psychology หรือว่าทางแบบฝั่งจิตวิทยาเองก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Yeah, all good. Okay, so now let's talk about the university transfer. So why university transfer, right? Why can't you just go to 4-year research university up front? Well, I'll tell you why. There are a couple of reasons that the people don't want to go to 4-year university or can't go to 4-year universities from the beginning. Number one reason, they just don't meet the admission requirement, right? There are some of the 4-year university SFP UBC, their admission requirements can be very, very high. They English, maybe IELTS 6.5 or 7.0, GPA requirements, 3.0 or something like that. Or it's just too expensive to study full 4 years in a research university. So there are many students who just purposely come to Douglas College or colleges to spend their in college to save their money and get ready to prepare their challenging school life in SFU or UBC, right? So how does it work? So after finish high school, you can apply for Douglas College, associate degree,
right? And spend the first and second year in Douglas College. And after that, you're eligible to receive associate degree of science or arts, okay? So you already studied 2 years in Douglas College. By definition, you're eligible to work in Canada and receive PGWP up to 3 years. And after that, you can apply for PR and become a permanent resident. Or you can, right after finishing your associate degree of arts or science, you can transfer to a 4-year research university and start from 3rd year and study after 4 years, and then you earn a bachelor's degree from a 4 years research university. Let's say first 2 years Douglas, and the rest of the 2 years in, let's say, UBC, and after that your degree will only show UBC. It doesn't show that you spent the first 2 years in Douglas. It doesn't matter where you started. It matters where you finished, right? So why there are two examples? Well, I'll tell you why. So the first example, people choose the first path. They want to save up money. So when they become a permanent resident, so after working in Douglas, after working in Canada for 3 years, they're eligible to apply for PR at any time, right? They can apply for PR, they become a permanent resident, and they're eligible for domestic fees. From there, they can still transfer to university from based on the credits that they earned in Douglas College. And this time, they don't have to pay the additional fees. They can apply as a domestic students and earn a bachelor's degree, right? So first case, just to take a break, apply for PR and come back to study and get a discount. Second case, I don't want to take a break. I don't care how much I can save. I just want to finish without taking a break. You can also do that. So that's just the beauty of university transfer and study the associate degree in Douglas College. That's it. Sure. โอเคอันนี้นะคะก็คือเขามาชี้แจงว่าทำไมถึงต้องเรียนแบบ University Transfer ทำไมต้องโอนหน่วยกิตไปมหาวิทยาลัยดังๆหรือว่าใหญ่ๆโดยที่ทำไมเราไม่ไปตรงนั้นเลยนะคะทำไมต้องมาผ่านดอกลาสเนาะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะมันจะมีหลากหลายเหตุผลมากนะคะหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของ requirement หรือว่าคุณสมบัติการที่จะสมัครเข้ามหาวิทยาลัยดังๆหรือว่าใหญ่ๆนะคะเพราะว่าเขาจะ require หรือว่าเขาจะต้องการในเรื่องของภาษาอย่างเช่น IELTS 7.0 นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านเกรดนะคะก็อาจจะเป็นเกรดเริ่มต้นเป็น 3.5 หรือ 3 เป็นต้นไปอย่างเงี้ยค่ะทำให้การเข้ามหาวิทยาลัยโดยตรงแล้วอะค่ะจะเป็นที่เป็นเรื่องยากนั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะก็คือมหาวิทยาลัยใหญ่ๆแล้วเนี่ยการเรียนหรือว่าค่าเทอมของเขาอะค่ะจะค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรามีเป็น University Transfer ตรงนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าเรียนไปได้ในช่วง 1-2 ปีแรกนะคะดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะขั้นตอนหรือกระบวนการเนี่ยมันก็คือเริ่มจากที่สมมติว่าเราจบทางมัธยมแล้วนะคะแล้วก็เข้าเรียนดอกลาสปีแรกปี2นะคะจบมาปุ๊บได้เป็นใบ associate degree นะคะเราจะมี2ทางเลือกหลังจบเนาะหนึ่งเลยก็คือเราสามารถ transfer ไปมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะเช่นมหาวิทยาลัย UBC SFU นะคะสามารถเอาผลตรงนี้ค่ะ transfer ได้เลยหรือเราอยากที่จะเบรกหรือว่าพอได้ผลในเรื่องของดีกรีตรงนี้ปุ๊บด้วยความที่เราเรียน2 ปีเราจะได้วีซ่าทำงานต่อจากรัฐบาลสูงสุด3 ปีเนาะตรงนี้ค่ะหลายๆคนก็อาจที่จะเบรกหรือว่าเราทำงานเก็บประสบการณ์ได้ PR ไปก่อนแล้วก็ค่อยเอาใบดีกรีตรงนี้ค่ะไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยต่อเพื่อที่ค่าเรียนหรือว่าเรื่องของค่าเทอมณตอนที่ช่วงเราได้เป็น PR แล้วเนี่ยค่าเทอมมันจะถูกลง3 เท่านั่นเองค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นอีกในเรื่องของเป็น2แบบในการที่เราจะเลือกว่าหลังจากจบดีกรีนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจที่จะแบบไปต่อทางด้านมหาวิทยาลัยนะคะก็มหาวิทยาลัยปีที่3ปีที่4ต่อเลยนะคะแล้วก็จบมาก็จะได้เป็นป.ตรีที่จบจาก UBC หรือว่าจบจากมหาวิทยาลัยที่เราไปต่อนะคะเขาก็จะไม่ได้มีเป็นใบจบเนี่ยก็จะเป็นใบจบที่เกิดว่าเป็นใบจบที่เราเรียนที่สุดท้ายนั่นเองนะคะซึ่งเป็นพวก UBC SFU ประมาณนี้นั่นเองค่ะ Okay, so again, undergraduate programs, these are some of the bachelor's degrees, the 4-year programs. It doesn't look like a whole lot of a selection, but for college, so it's quite a few selections for students to choose from or just to finish their
bachelor's degrees in college. We have a Bachelor of Business in Accounting, Financial Services, Management Marketing, and we also have law concentrations for them to choose from. We have a Bachelor of Arts in Applied Psychology, Criminology, Child and Youth Care. If you just don't want to get a ECE diploma, you can continue on and get a bachelor's in youth and child and youth care. We have a bachelor's science in health information management, which is very, very high demand. And lastly, bachelor of therapeutic creation. Yeah. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นดีกรีทางด้านปอตรีนะคะก็ปอตรีก็จะมีในเรื่องของbusiness นะคะหรือว่าด้านธุรกิจก็จะมี accounting finance ทางด้านmanagement บริหารนะคะหรือว่าการตลาดนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะนักเรียนที่เรียนแบบของ BBA เนี่ยก็จะเลือกได้ว่าเราจะเรียนเป็นสาขาย่อยอะไรนะคะก็จะมีเป็น business law นะคะหรือว่าเป็นทาง hospitality management นะคะหรือ supply chain คือสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ปอตรีด้านอื่นก็จะมีทางด้านจิตวิทยานะคะ criminology นะคะหรือว่าเป็น Child and Youth Care ก็คือเป็นมาจาก ECE นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าอยากที่จะต่อได้ปอตรีไปเลยค่ะก็จะเป็น Bachelor of Child and Youth Care นั่นเองนะคะแล้วก็ทางด้าน Health หรือว่าทางด้านสุขภาพนะคะแล้วก็ทางTherapeutic Education นั่นเองนะคะ And so these are the list of post diploma programs. So we have two types. The first type is the 1-year post-degree diploma, the PDD, and the second type is the 2-year post-baccalaureate diplomas. So the huge difference is just the duration. PDD is 1 year, whereas the PBD is 2 years. So why 2 years, right? Well, if you want to study one subject and dig one subject deeper, you can study, let's say I want to study 2 years in accounting. The 2 year, after finishing 2 year, you are eligible to receive up to 3 years of a PGWP. However, if you study accounting or accounting studies 1 year, just 1 year, right? When you finish, you are only eligible to receive a 1-year PGWP, right? And some people don't want to do that. I want to maximize my PGWP. That's possible. The beauty about the 1-year PDD program is that you can combine this 1 year with another 1 year. So let's say first year, you study project management, and the second year, you can study marketing. So you can diversify your learning experience in Canada by studying 2 different subjects. And after 2 years of studying 2 different subjects, you are still eligible to get up to 3 years of a PGWP. Yeah. อันนี้นะคะก็จะมีให้เลือกระหว่าง1ปีกับ2ปีนะคะก็จะเป็น post degree diploma หรือว่าเป็น post bac นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะ PDD หรือว่า PBD นะคะตรงนี้เองแตกต่างกันอย่างที่แจ้งไปล่วงหน้าก่อนหน้านี้ค่ะในเรื่องของการวีซ่าทำงานหลังจากเรียนจบเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเรียน1ปีเราจะได้วีซ่าทำงาน1ปีนะคะถ้าเราเรียน2ปีเราจะได้วีซ่าทำงานต่อสูงสุด3ปีนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะเราสามารถทำได้2อย่างคือถ้าเราเป็น PTD แบบที่เจาะเป็นทีละอย่างที่เราแบบสนใจ2อย่างเช่นเราจะสนใจเป็น Data Analytics หรือว่าและเซลล์อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเลือกแบบ1ปี1อันแล้วก็อีก1ปีคนละวิชาด้วยรวมกันเพื่อที่จะได้วีซ่าทำงานต่อสูงสุด3ปีได้เช่นเดียวกันหรือว่าเราจะเจาะลึกไปเลยทางด้านแบบว่า PBD 2ปีไปเลยว่าในส่วนของ Computer Science หรือว่าทางฝั่งแบบ Supply Chain ไปเลยแบบนี้ก็จะได้วีซ่าทำงานหลังจบ3ปีเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็คือจะเป็น choice หรือว่าตัวเลือกให้นักเรียนได้เลือกว่าอยากที่จะเอามาแบบเอาวิชามาบวกเอง2อันนะคะหรือว่าจะเอาเป็นเหมือนแบบเจาะลึกไปทางใดทางหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ Okay, now talk about the paid and the optional co-op education. Like I said earlier, there are some programs that include mandatory practicum, such as hospitality, the health information management, the ECE program. These are required for you to study practicum. And also there are programs that doesn't come with mandatory practicum. Well, it doesn't mean that you can't apply for co-op or practicum. You can still do that by applying for the co-op education, which is paid
and optional. Yeah, right. You don't have to do it if you don't want to do it, right? So how does it work? So let's say if you study a 2-year diploma, which is usually 6 semesters. During the first and second semester, you study, and on the third semester, you don't study. Instead, you will get assigned to a company, experience co-op, the working experience component, and for 1 semester, 4 months, right? And after that, come back to Douglas College and finish your last 2 semesters at school to finish your studies, and graduate and ready to work. And you are still eligible to receive up to 3 years of work permit. And this time, not only you're ready to work, you also have a Canadian working experience. So why Canadian working experience? Because there are only a handful of employees who wants to hire workers who doesn't have Canadian experience. Everybody wants to hire people who already has a Canadian experience. For international students, you just came to Canada, you're just busy with studying. How can you just gain Canadian experience? Well, there we go. Co-op education, it's paid. It's optional. Please take advantage of our co-op education. Definitely. Just wondering for the practicum, is that paid or non-paid? Practicum is, I think it's non-paid, but co-op is paid. Yeah. Sure. อันนี้นะคะก็คือเขาจะเจาะจงไปที่ Co-op Education นะคะก็คือเรื่องของเหมือน Co-op หรือว่าเป็นการฝึกงานแบบที่ได้รับค่าตอบแทนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะ Co-op เนี่ยก็จะเป็นแบบได้รับตอบแทนและเป็น Optional หรือว่าไม่ได้เป็นการบังคับนะคะอันนี้คือทำยังไงเนาะซึ่งเช่นถ้าเกิดว่าเราเรียน Diploma นะคะก็จะเป็น2 ปี6 เทอมนะคะ6 เทอมแบ่งเป็น 1-2 เทอมแรกเป็นการเรียนนะคะเทอมที่ 3จะให้เราทำเป็น Co-op นะคะแล้วก็เทอม4เทอม4ถึงเทอม6จะเป็นเรียนเหมือนกันนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะการที่เราทำโคออปอะค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการที่เก็บเหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ทำที่ประเทศแคนาดานะคะได้การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเอาไปเขียนในเรซูเม่ว่าเราเนี่ยได้มีประสบการณ์ในการทำงานที่แคนาดาแล้วนะคะแล้วก็นี้จริงๆเป็นข้อดีเพราะว่าเวลาที่เราจบมาแล้วจบออกมาแล้วอะค่ะถ้าไม่ได้มีประสบการณ์ที่แคนาดาเลยอะค่ะมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากในการที่เราจะหางานแบบใหม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ได้เห็นเลยว่าเรามีประสบการณ์มาก่อนที่ประเทศนี้นะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะแนะนำให้นักเรียนใช้โอกาสตรงนี้ในการที่เราสมัครยื่นเป็นแบบโคออปเพื่อที่เราจะสามารถที่จะได้มีการเรียนหรือว่าได้มีการฝึกงานแบบที่ได้รับเงินเดือนด้วยเช่นเดียวกันนะคะหลังจากจบแล้วนะคะก็คือสามารถที่จะจบแล้วก็ทำงานในได้ที่แบบเป็นวีซ่าทำงานหลังเรียนจบสูงสุด3 ปีได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางฝั่ง hospitality หรือว่าการโรงแรมแล้วก็ ECE หรือว่าการเลี้ยงดูเด็กอะค่ะอันนี้เขาจะเป็น mandatory หรือว่าเป็นเหมือนฝึกงานที่บังคับอยู่แล้วในคอร์สนะคะซึ่งฝึกงานนะคะส่วนใหญ่จะไม่ได้มีค่าตอบแทนนะคะดังนั้นตรงนี้ Co-op อะค่ะก็จะเป็นเหมือนการฝึกงานที่เราก็ได้ค่าตอบแทนแล้วก็ได้ประสบการณ์การทำงานที่ประเทศแคนาดาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Yeah, all good. Okay, so the burning question, admission requirements. I would say don't worry about the admission requirements. It's pretty straightforward, right? I've seen Thai students normally outstanding, right? So let's just talk about the undergraduate admission requirements. If you're looking for undergraduate programs, first of all, you need to have a high school diploma and minimum 17 years old. Or if you don't have a high school diploma, you need to be at least 19 years old, right? And if you have a high school diploma, finish high school, your average GPA should be at least 60% or C, okay? And I think it's definitely a good idea to have a grade 11 math for equivalently because there are lots of undergrad programs that will require math 11 with a C or better, okay? So that's undergrad. And then not postgraduate because we don't have a master's. I would say post degree programs. First and foremost, you need to have a bachelor's degree, right? It's for anybody that has a bachelor's degree, and minimum 3 years, and average GPA of 60% or 64. So that's the academic requirements. English entry requirements.
there are many options. You can do pathway, you can do TOEFL IBT, which is 83, IELTS academic, 6.5, or Duolingo on 110 or better. Duolingo is highly recommended because it's way more affordable compared to TOEFL IBT, IELTS academic, and easier to book, and it's just easier than TOEFL and IELTS, right? And application deadlines, we do have application deadlines respectively for each intake. However, because the post-pandemic craziness, the high demand, our intakes closing way ahead of the actual deadline. So let's say right now our current available intake is summer 2024, but lots of IT or computer science related programs have been closed. It's been a month already. So if you have somebody interested in, especially in IT, just apply as soon as possible and don't wait until deadline. Yeah. อันนี้นะคะก็คือเป็น admission requirement หรือว่าเป็นคุณสมบัตินักเรียนนะคะที่ในการสมัครเรียนนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่อันแรกด้วยความเป็นundergrad หรือว่าเป็นพวก diploma certificate หรือว่าทางด้านปตรีนะคะถ้าเป็นโปรแกรมหรือว่าวุฒิแบบนี้นะคะจะต้องมีอายุขั้นต่ำเป็น17อายุ17 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็มี high school หรือว่าเป็นม.ปลายในเรื่องของวุฒิม.ปลายมานะคะแล้วก็เกรดตรงนั้นนะคะจะต้องไม่ต่ำกว่า4หรือว่าเป็น 60% นะคะแล้วก็มีตัวเลขนะคะที่เป็นม.5 นะคะก็คือเกรดของเลขนะคะก็คือไม่ให้ต่ำกว่า4หรือว่า 60% เช่นเดียวกันในม.5 นะคะอันต่อมาคือถ้าเกิดว่าเป็น post degree หรือว่าpost bac นะคะเป็น PDD หรือว่า PBD นะคะอันนี้ก็คือจะต้องมีวุฒิปตรีนะคะที่ไม่ต่ำกว่า3 ปีนะคะแล้วก็เกรดก็คือจะไม่ต่ำกว่า 60% เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ของภาษาอังกฤษนะคะอันนี้เองก็คือมีทั้งพาธเวย์นะคะพาธเวย์ก็คือเป็นเหมือนแบบเราเรียนภาษาจากสถาบันเอกชนที่อื่นนะคะเพื่อที่จะใช้ผลภาษานั้นมาใช้ภาษาสมัครที่ด็อกลาสอันนี้ก็คือเข้ารับพาธเวย์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็หรือจะเป็น TOEFL IBT นะคะที่ไม่ต่ำกว่า8คะแนน83นะคะหรือว่า IELTS Academic ไม่ต่ำกว่า 6.5 นะคะแล้วก็Duolingo 110นะคะแล้วก็อาจจะเป็น ELA หรือว่าเป็นคอร์สภาษาอังกฤษที่ดอกลาสโดยตรงนะคะอันนี้อะค่ะก็คือที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็น Duolingo เพราะว่า1เลยคือมันจะถูกกว่านะคะค่าสอบถูกกว่าแล้วก็การสอบมันก็จะแบบเป็นคนละแบบก็จะง่ายกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันต่อมาที่เน้นๆเลยนะคะก็คือเป็นเดดไลน์หรือว่าเป็นวันที่ปิดรับใบสมัครนะคะตรงนี้ค่ะก็จะเห็นได้เลยว่าถ้าเราอยากจะเริ่มเรียนกันยานะคะก็ต้องสมัครก่อนพฤษภา31ประมาณนี้นะคะหรือว่ามกราพฤษภาก็จะมีเดดไลน์ของเขาด้านขวามือนะคะแต่ว่าด้วยความที่พวกคอร์ส IT หรือว่าคอร์ส ECE เนี่ยจะต้องรีบสมัครเลยนะคะเพราะว่าจะเต็มค่อนข้างไวเขาจะไม่ได้รอจนถึงแบบหมดเดดไลน์แล้วก็ปิดรับนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนถ้าเกิดว่าเขามีเต็มที่นั่งแล้วที่นั่งเขาหมดแล้วนะคะก็จะไม่ได้เปิดรับไปสมัครแล้วเช่นเดียวกันนะคะ Okay, so now let us review our tuition fees and also scholarships. So our tuition fee is based on we go by per credit fees. Okay, so currently our per credit fee is roughly around 636. Well, how does it work, right? So each program is based on the amount of credit. So let's say diploma, you need to finish 60 credit in order to complete a diploma. So 6 credit, you just have to multiply by the per credit fee, and you still have no idea how does it work, right? Don't worry about it. Yeah, me neither. So let's just take a look at the estimate per semester. So usually students would take 12 credits. So that's roughly about 4 courses, because one course is usually 3 credits. 3 times 4, 12 credits. And that's the tuition fee based on 12 credits. And these are the mandatory college payable fee to the college. So tuition fee, health coverage, student fees, and transportation that you pass. So that's the estimate for one semester based on 4 courses, 12 credits.
And if you want to know the estimate for year, 12 months, 30 credits, that's the total. Okay, so that doesn't mean that that's the everything you need in order to study in Canada. There are other fees as well, such as housing, food, supplies, materials, and social fees as well. I would say roughly around 40 grand. Yeah, $40,000 a year, including everything, right? Well, that sounds a lot, right? Don't worry about it. There are additional for you as well. First of all, because we're not located in Vancouver, the city center, we're in kind of a suburb area. Compared to the city of Vancouver, the rents in Tri-Cities, New West, Surrey are relatively more affordable, okay? And also you can take advantage of work and study. So with your full-time study permit, you are allowed to work up to 20 hours off campus. And you can also apply for on-campus position as well. Tutoring, there's student assistance. There are lots of positions for students to apply for, all right? And there are also scholarships, entrance scholarships. We have two kinds of scholarships. The first one, Douglas College International Education Regional Awards. Second one, Dr. Guang Wei, used to be our former VP. You can apply to both programs. So this one is based on your English skills as well as your performance. So if you are a student and you're very good at English, we'll definitely review your application. And when we are making an offer, we'll let you know if you are being selected for the regional award or not. The second one, you need to apply differently, and you can get up to 2,500 Canadian dollars. Okay. อันนี้นะคะก็คือจะเป็น tuition หรือว่าเป็นค่าเรียนนั่นเองนะคะทางด้านซ้ายมือก่อนเนาะค่าเรียนนะคะเขาจะคิดเป็นเครดิตนะคะซึ่ง1เครดิตอยู่ที่ประมาณ636เหรียญต่อเครดิตนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะเขาก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า1เทอมนะคะ1เทอมมี4ตัวมีเรียน4ตัวนะคะก็4คูณ3ก็คือ1ตัวจะมี3เครดิตนั่นเองเนาะ4คูณ3เป็น12เครดิตนะคะค่าเรียนก็คือจะอยู่ที่ 7,600 นะคะแล้วก็ในเรื่องของค่าประกันนะคะค่าธรรมเนียมเรื่องการเรียนนะคะแล้วก็เป็น U Pass หรือว่าเป็นค่าโดยสารเนี่ยค่าโดยสาร U Pass ค่ะคือเขาจะรวมหมดแล้วในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นโซน1โซน2หรือโซน3คือมันรวมหมดแล้วนั่งกี่รอบก็ได้ในต่อเดือนเนาะอันนี้ค่ะถ้ามันเป็นต่อเทอมแบบนี้นะคะรวมทั้งหมดอยู่ที่ 8,237 เหรียญนะคะอันนี้คือต่อเทอมดังนั้นถ้าเกิดเป็น1ปีนะคะ30เครดิตนะคะก็จะเป็น21,021นะคะต่อ1ปีนั่นเองดังนั้นตรงนี้ค่ะเขาก็จะชี้ว่าถ้าเป็น2ปีก็อยู่ที่มัน40,000นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของนอกเหนือจากเรื่องค่าเรียนนะคะก็จะมีแบบว่าค่าที่พักนะคะที่เราจะต้องจ่ายเองนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือว่าค่าเรียนที่อาจจะแบบราคามีค่าใช้จ่ายตามนี้นะคะนักเรียนจริงๆแล้วสามารถทำงานได้ในช่วงระหว่างเรียนแล้วก็ช่วงปิดเทอมได้เช่นเดียวกันนะคะก็ช่วงระหว่างเรียนทำงานได้20ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ off campus หรือว่าข้างนอกสถาบันนะคะแล้วก็สามารถทำงานในสถาบันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่น TA หรือว่าเป็นผู้ช่วยอาจารย์นะคะก็คือทำงานในสถาบันเนาะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมนะคะก็จะสามารถทำงานได้40ชั่วโมงต่ออาทิตย์หรือว่าเป็น full time นะคะอันนี้เองอะค่ะด้านขวามือเขาก็จะมีทุนการศึกษาให้เช่นเดียวกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนที่ระดับภาษาหรือว่าระดับคะแนนภาษาค่อนข้างสูงแล้วก็มีเกรดค่อนข้างดีอะค่ะนักเรียนจะสามารถได้ทุน 1,000 ถึง 2,000 เหรียญได้เลยนะคะแล้วก็ทุนข้างล่างก็คือจะสามารถแอพพลายหรือว่าสมัครแยกได้เช่นเดียวกันเป็นทุนของดร.กวางเหวยนะคะก็คือเขาจะให้ทุนสูงสุดถึง 2,500 เหรียญเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็คือจะต้องสมัครแยกกันแต่ว่าด้านบนคือเขาจะดูperformance หรือว่าคุณสมบัตินักเรียนแล้วก็เขาก็จะให้เองอัตโนมัตินั่นเอง yeah. So I understand that the English education in Thailand is blooming nowadays. That the English skills are definitely improving. In case you don't need the entry requirements, don't worry about it.
You can always just start from the pathway partners. We have many schools partner with ESL schools partner with Douglas College. Currently, I think the most popular one will be ILAC for Thai students. There's a really awesome Thai marketer in ILAC school, Stephanie, who's been excellent. So whoever doesn't just meet the language requirements, you can always start with pathway and can offer from Douglas College. We do have our own ESL program. It's called ACE program. But because of the cost, it's the same cost as the academic program, and also quite challenging. Majority of people just choose pathway programs, more affordable, and they're just very good at teaching English. อันนี้นะคะก็คือถ้านักเรียนคนไหนที่มีคุณสมบัติไม่ถึงในเรื่องของ IELTS 6.5 หรือว่าเกณฑ์ภาษายังไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการนะคะสามารถที่จะเรียนพาธเวย์หรือว่าเป็นคอร์สด้านขวามือที่เป็นพาร์ทเนอร์กับ Douglas ได้เช่นเดียวกันก็คือแบบคอร์สภาษาอังกฤษหรือว่าคอร์สพาธเวย์จาก ILAC นะคะ ILSC TAMUD VGC Kaplan หรือว่า EC หรือว่า Global Village นะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะ VCEC หรือว่าเป็นบริษัทของอปอกับพีทเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครให้ได้เกือบทั้งหมดด้านขวามือได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นค่าเรียนก็จะไม่แพงเท่ากับถ้าเกิดว่าเรียนของ Douglas นะคะที่เขาเองก็จะมีเป็นโปรแกรมของเขาเป็น ACE นะคะแต่ว่าค่าเรียนก็จะใกล้ๆกันกับเมื่อกี้ที่เห็นเป็นตามเทอมเช่นเดียวกันดังนั้นก็ในส่วนของพาร์ทเนอร์เนี่ยก็จะช่วยนักเรียนให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของคอร์สภาษาอังกฤษเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันค่ะ Okay, so the application process pretty straightforward. So assuming after our presentation, you're probably going to have some questions. You can either ask me, ask your representative from VCEC, and after that, you're probably going to apply for our school if you find any programs that interest you or any other school. So definitely talk to your advisor from VCEC, and if you are ready to move forward with us, apply your online application through Education Planner BC and prepare your documents such as passport, your academic credentials, proof of English, etc., etc. And then once we receive your online application as well as your supporting documents, it says up to 10 business days. But if I'm here, let's say if I'm not on vacation or anything, if I'm not sick, it's only going to take or 1 or 2 business days for me to just review and get back to you if everything's ready and make an offer. So once you receive the offer letter, you have 30 calendar days to process your deposit payment. And after deposit payment, we are ready to issue you a letter of acceptance for you to apply for visa. So the entire process, so after you just provide us with everything, it's going to be really smooth and really fast. Yeah. อันนี้นะคะก็คือเป็นขั้นตอนการสมัครนะคะซึ่งอันนี้เองของ VCEC ก็จะสมัครให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ขั้นตอนก็คือจะเป็นเริ่มแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจสมัครนะคะก็คือสามารถทักเข้ามาใน LINE นะคะก็ถ้าเกิดว่าสนใจสมัครปุ๊บทางเราก็จะเช็คกับแนทให้ได้นะคะว่าเรามีที่นั่งหรือว่าทางแบบสาขาที่นักเรียนสนใจเนี่ยมีที่นั่งหรือเปล่านะคะหรือว่ามี requirement หรือว่ามีคุณสมบัติอะไรที่เป็นพิเศษนอกเหนือจากที่แจ้งไว้ไหมนะคะอันต่อมาก็คือพอทุกอย่างครบแล้วนะคะเราจะสมัครผ่านช่องทาง Education Planner BC นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนการสมัครออนไลน์นะคะใส่เอกสารทุกอย่างเข้าไปนะคะอันดับ3ก็คือเป็นการที่จะแบบเหมือนเช็คนะคะเรื่องของทางฝั่งมหาลัยเนาะฝั่ง college นะคะก็คือเช็คว่าแพ็กเกจหรือว่าเช็คเอกสารนะคะที่ทางเราส่งไปว่าแบบมันมีอะไรครบหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรขาดหายนะคะก็อยู่ในช่วงเช็คหรือว่าส่งเอกสารตรงนั้นนะคะเสร็จแล้วนะคะภายใน10 วันนะคะก็จะได้ LOA มาหรือว่าเป็นตัว offer letter ว่าเรามีที่นั่งแล้วก็ยินดีแบบว่าตอบรับนักเรียนคนนั้นนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการใช้เวลาประมาณ10 วันนั่นเองค่ะซึ่งมันอาจจะเร็วกว่านี้ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเราพร้อมแล้วในช่วงแรกนั่นเองนะคะ Important dates and deadlines, as I mentioned earlier, so just disregard the deadlines. As soon as the online application is posted on EPBC,
uh, just don't wait too long. Try to apply within the first 2 months once the intake becomes available on EPBC. And EPBC online will open 11 months ahead of time. So right now, summer 2024 is available. And we are opening September or fall 2024 intake on the first week of October. So that's 11 months ahead of time. Okay, so right now, if you want to apply for summer 2024, there are still lots of programs available. But if you're looking for, let's say, computer science, that data analytics, anything like that, probably want to wait the first week of October in order to submit your application for fall 2024. Yeah. อันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่สำคัญในการที่เวลาเราจะสมัครเนอะเราจะต้องติดต่อมาหรือว่าเริ่มสมัครในช่วงไหนนะคะจริงๆแล้วอะค่ะอันนี้จะเป็นวันที่ปิดรับสมัครนะคะอย่างที่แจ้งไปก่อนว่าแนะนำให้สมัครตั้งแต่ที่เขาเปิดเนอะซึ่งที่เขาเปิดอะค่ะก็คือ11เดือนก่อนล่วงหน้าวันเปิดเรียนนั่นเองนะคะนั่นหมายความว่าณตอนนี้ที่เป็นfall intake อะค่ะคือถ้าเกิดว่าอยากที่จะเข้า fall intake หรือว่าในช่วงของเดือนกันยานะคะจะต้องสมัครตั้งแต่ตุลาปีก่อนหน้าแล้วอันนั้นคือเป็นวันที่เป็นช่วงที่เขาเริ่มเปิดใบรับสมัครแล้วนะคะก็เช่นถ้าเกิดตุลาหรือว่าเดือนหน้านี้นะคะที่เขาจะใกล้เปิดแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นการเปิดใบรับสมัครเพื่อที่จะสมัครในช่วงของการเรียนกันยาปีหน้านั่นเองนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะก็จะยังมีคอร์สบางคอร์สนะคะที่ยังสามารถเรียน January หรือว่าเป็นทางด้านเมย์นะคะหรือว่าซัมเมอร์อันเนี้ยก็คือยังมีที่อยู่นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกสนใจหรือว่ามีคอร์สที่สนใจแล้วนะคะแล้วก็อยากที่จะสนใจมาถามว่าคอร์สนี้ในช่วงซัมเมอร์มีอยู่ที่ว่างไหมก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สที่ค่อนข้างโด่งดังเช่น ECE หรือ IT นะคะแนะนำให้สมัครเดือนหน้านะคะก็คือเริ่มสมัครเดือนหน้าเพื่อที่จะเรียนกันยาปีถัดไปนั่นเองนะคะดังนั้นเวลาการสมัครอะค่ะจะต้องมีในเรื่องของแบบในเรื่องของการเกรดนะคะแล้วก็ใบคะแนนอันนี้นะคะก็คือมีให้พร้อมทุกอย่างเพื่อที่จะยื่นสมัครนั่นเองค่ะ I think that's it. Thank you so much, Nafaito, for joining us today. We are now open for any questions you may have as well. อันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะในการของพรีเซนต์นะคะก็เดี๋ยวทางตอนนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถพิมพ์ไว้ในกล่องข้อความหรือว่าเปิดใหม่ได้เลยนะคะก็อันนี้โปจะมีคำถามสำหรับบางคนที่ทักเข้ามาบ้างนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตถามในส่วนของตรงนี้ก่อนนะคะI do have some few questions type it directly to me. I'll just translate it to you and then I'll ask right now and Yep, then for sure. During Okay. the Q&A we're just waiting for others questions. We'll see. Yeah. Okay. So let's say if the student is in the university pathway in the partners or with Douglas, let's say ILAC or ILSC or like VGC, and the level that you required, she's not like she hasn't have that level yet. Can she still apply, or she have to wait until she get the level that the course required in order to apply for the course? Yeah, the question is yes, they can definitely apply, but apply through the pathway school. And we are the one making conditional offer. So the offer letter comes from Douglas College, but it's a conditional offer. The condition will say by this certain date, the student is required to complete this pathway from this ESL school. Yes, so they can definitely apply before they reach out to the academic level through pathway. Yeah, definitely possible. อันนี้นะคะก็นักเรียนสอบถามมาว่าถ้าเกิดว่านักเรียนกำลังเรียนภาษาอยู่พาธเวย์อย่างเช่นของ ILAC ของ ILSC หรือว่า VGC นะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่คะแนนยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการเนี่ยสามารถสมัครเรียนไว้ก่อนแล้วยื่นคะแนนทีหลังได้ไหมนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะก็สามารถทำได้นะคะเขาจะเรียกว่าเป็น conditional offer นะคะก็คือมันจะมีด้วยความที่การเรียนภาษาของพาร์ทเนอร์หรือว่าโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยค่ะเขาจะมีวันแบบจบคอร์สเรียนภาษาคอร์สนั้นอยู่
แล้วอะค่ะดังนั้นเราก็จะมีชี้แจงได้ว่าโอเคนักเรียนจะสามารถเรียนตามเลเวลนี้ภายในวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นจะมาเรียนของดอกลาซึ่งตรงนี้จะต้องสมัครผ่านโรงเรียนภาษานั้นๆนะคะแล้วก็ดอกลาเองก็จะออกไป conditional offer ให้ซึ่งสามารถจะสมัครเรียนได้เช่นเดียวกันนะคะ another okay, another question is regarding the data analyst. Um, for this specific course, the student is asking if she has to have like a relevant backgrounds, or does she have to have like relevant related work experience before applying to this course? Not necessary. Are you talking about the post degree Post or degree the diploma. undergraduate program? Yeah, post degree diploma. Post the let's take a look. The PDD in data analytics. Let's see. No, you just need to have a bachelor's degree equivalent to minimum 3 years bachelor's degree in Canada. It's not necessary for you to have an IT background. Yeah, no. Thank you so much อันนี้นะคะก็คือมีนักเรียนสนใจมาในเรื่องของpost degree diploma ของ data analytics นะคะเขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่าสนใจเรียนคอร์สนี้นะคะแต่ว่าต้องมีพื้นฐานหรือว่าต้องมีแบบว่า background มาทางด้านนี้มาก่อนหรือเปล่านะคะตรงนี้เองอะค่ะก็คือไม่จำเป็นที่ต้องมีพื้นฐานนะคะก็คือสามารถที่จะสมัครได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เองก็ใช้เป็นป.ตรีสมัครเข้านะคะ related to this question, she's wondering if she graduated in this specific course, can she find the jobs has a position of data analyst? Yeah. So the career opportunities for this data analytics in PDA including information system analyst consultant, information system manager, database analyst, data administrator, information resource analyst. So there are lots of job posting in Vancouver and across Lower Mainland. So yes, so I guess that's why the IT related courses are so popular, because the job market is just in high demand. Yeah, lots of postings. Yeah. Definitely อันนี้นะคะก็หลังจากที่เรียนคอร์ส PDD Data Analytics แล้วนะคะนักเรียนสามารถที่จะหางานทาง Data Analyst นะคะหรือว่า Data Admin นะคะหรือว่าทางฝั่ง Consultant ได้นะคะเช่นเดียวกันนั่นเองก็อันนี้จะเป็นคอร์สหรือว่าเป็นทางสายงานที่ค่อนข้างขาดแคลนนะตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะ for for the job like opportunities Sorry, let me just add one more point. So I guess it's really important to just also do the co-op, right? Because not when you finish the program, it's good to have knowledges, theories, academic knowledges, but it's also really important to have fields experience. So make sure I apply for co-op, right? Because EDD that doesn't have a mandatory practicum. So just if you really want to get a job right away, then apply for the optional co-op to gain the Canadian working experience. Definitely อันนี้เขาขอเพิ่มนะคะในเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่าอยากที่จะหางานหลังจากนี้นะคะแนะนำให้เราทำโคออปในช่วงระหว่างเรียนเพื่อที่เราจะได้มีเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างการเรียนแล้วก็หลังจากจบนะคะก็คือสามารถที่จะสมัครงานได้มากขึ้นเพราะเราเริ่มมีแบบประสบการณ์แล้วอยู่ในเรซูเม่นั่นเองนะคะ So for the support for the jobs opportunities, just let's say during the stays of during the students who currently enroll in Douglas, the students wondering if the college have any department to support students who want to find jobs after, or are there any departments who help through the resume or anything? And with the co-op, are there anything or are there any that Douglas have partnered with, or does they have to find? Yeah. So that's a great question. I'm so glad that you asked. We have a very dedicated career center, dedicated for the entire practicum placement, co-op placements, everything revolving, how to find a job in Canada, right? Not just how to find a job, but how to expand your network in Canada, how to create a LinkedIn profile, how to refine your resume, how to do
perfect your job interviews in Canada. There's just this entire department dedicated. I met those people, instructors, coordinator, a couple of months before. They just really care about the student future for international students in Canada. So yes, don't worry about the placement. You don't have to do the placement yourself. We will handle it. We'll help you to do the resume, help you with the job interview. And those services, not just for current Douglas College students, so those services are extended to our alumni as well. So even if you graduated from Douglas College, you can still come back and receive our career training. Yeah. Thank you so much อันนี้นะคะก็จะมีนักเรียนถามในเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่าเรื่องของการหางานในอนาคตหรือว่าทางฝั่งครูออปนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยสามารถมีซัพพอร์ตในเรื่องของการหางานไหมนะคะหรือว่าถ้าเกิดถ้าเลือกเป็นการเพิ่มครูออปมากขึ้นเนี่ยต้องหางานเองหรือว่าทางสถาบันซัพพอร์ตให้นะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะทางแนทเองก็คือชี้แจงว่าโรงเรียนเนี่ยจะมี department หรือว่ามีแผนกนะคะที่ช่วยในเรื่องของการหางานโดยเฉพาะนะคะนั่นตรงนี้เองอะค่ะก็จริงๆพอเคยไปตรงนั้นนะคะก็จะมีเป็นเหมือนนับ1 ต่อ 1เลยก็มีเหมือนกันค่ะเป็น1 ต่อ 1ในการดูเรซูเม่นะคะหรือว่าเป็นการซ้อมทำแบบตอบคำถามอินเทอร์วิวนะคะหรือว่าเป็นการช่วยในการที่จะให้นักเรียนได้งานหลังจากจบจริงๆนะคะซึ่งบริการตรงนี้หรือว่าเป็น department หรือว่าแผนกตรงนี้ค่ะนักเรียนที่จบแล้วนะคะสามารถยังใช้บริการหรือว่าเข้ามาใช้แบบคุยกับทางโรงเรียนได้อยู่เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นก็สามารถเข้ามาให้คำปรึกษาหรือว่ารับคำปรึกษาตั้งแต่เป็นนักเรียนและก็จบไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือค่อนข้างที่จะซัพพอร์ตนักเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ there's a question regarding the PDD, the post-degree diploma for 1 year. She's wondering if she enrolled in 1 year, can she apply for optional co-op? Yes, of course. Yeah, there are a variety of different business internships or co-ops available, regardless of what PDD programs that you're enrolled. Yeah, we highly recommend you to talk to our career center after you arrive in Canada, so we can arrange in advance. โอเคอันนี้นะคะก็นักเรียนบางคนนะคะทักมาถามในเรื่องของการถ้าเกิดว่าเรียนเป็น post degree diploma ที่เป็น1 ปีเนาะแล้วจะมีช่วง co-op หรือเปล่านะคะก็คือคำตอบว่าก็มีนะคะ co-op ที่ก็จะสามารถที่จะทำให้นักเรียนในการที่จะมีประสบการณ์การทำงานในแคนาดาเนาะตรงนี้ค่ะก็ถ้าเกิดเป็น1 ปีนะคะก็จะมีเป็นในช่วงของ co-op เช่นเดียวกันนะคะซึ่งนักเรียนสามารถที่จะพอมาถึงแล้วนะคะสามารถปรึกษาทางฝั่ง career department หรือว่าเป็นเป็นแผนกของการช่วยเหลือทางด้านการหางานได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าอาจจะติดต่อมาก่อนแล้วก็ถามว่ามันต้องสมัครอะไรยังไงด้วยเช่นเดียวกันได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีขึ้นอยู่กับสาขาอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็จะมีเหมือนกันนะคะ I have one more question regarding the bachelor degree. So let's say if the student enroll in diploma program, which is 2 years, if the student want to maybe move forward to bachelor degree, will it be another 2 year or will it be another 1 year to finish the whole bachelor degree? I would say it really depends. Let's say the student studied, let's say, commerce and business diploma and want to change to Bachelor of Business Administration. There are lots of common courses that can be moved towards the bachelor's. But if let's say students studied something really entirely different, not so many courses can be moved to count it towards the bachelor's. Then yeah, you probably need to start from the scratches. But the first year, depending on what courses you choose, if you choose lots of 100 level English courses, I think those courses can be used towards the programs, right? So yeah, depends on what program you choose. Yes, you can use those courses and change your major to bachelor's. Yeah. Thank you อันนี้ก็จะมีนักเรียนถามว่าถ้าเกิดว่าเรียนในคอร์สของดิโพมาไปแล้วนะคะและอยากที่จะแบบต่อในเรื่องของการที่จะเรียนเป็นเหมือนป.ตรีต่ออย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นเหมือนเรียนดิโพลมา2 ปีแล้วบวก1 ปีหรือว่าเป็นดิโพลมา2 ปีบวก2 ปีเนาะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็บอกว่าแล้วแต่ว่าคอร์สที่นักเรียนอยากจะเรียนปตรีอะค่ะมันคือคอร์สอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สที่มันมีหน่วยกิตที่เราสามารถโอนมาจากดิโพลมาได้ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็อาจจะเรียนแค่เพิ่มเติมแค่1 ปีหรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนแบบเหมือนเปลี่ยนไปเลยเป็นเหมือนแบบว่าปตรีที่คนละด้านไปเลยอันนี้ค่ะอันนี้ก็อาจจะแบบว่ามีการเรียนเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะจบปตรีนั่นเองนะคะ Alright I think it's all okay just now Okay. before we go do you mind if we like take a group photo by screenshot Yeah. Yeah. No problem. อันนี้นะคะก็ก่อนจากกันในวันนี้นะคะเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะก็คือจะขออนุญาตทุกคนนะคะถ่ายรูปเพิ่มเติมนะคะเพื่อเป็นการเก็บเป็นที่ระลึกนะก็ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกใจสามารถปิดกล้องได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ if you all ready maybe it's just 3 of us that's okay 1 2 3 cheese alright thank you so much อันนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะพีทโอปอนะคะแล้วก็ของคุณนาพิโตเองนะคะก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในวันข้างหน้านะคะสวัสดีค่ะ thank you so much นาพิโต bye bye thank you everyone ขอบคุณ Thank you so โอเค much for this ใครสนใจติด opportunity. ต่อเข้ามาได้ สวัส เล ดี ย ครั นะ บ คะ VCEC underscore Thank you. Thailand นะคะ ลืม บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย